Үтүө сааскы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыгытын уһугуннарабыт. Үтүө сарсыарданан Саха телевидениетыгар саҥа күн биэрии саҕаланар. Бүгүн ыам ыйын 14 күнэ, субуота, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ уонна биһиги ханаалбытын кытары күн устата бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччү барыгытын ыҥырабыт. Оннук оттон бүгүн сиэрдээх атыы-эргиэн аан дойдутааҕы күнэ. Тоҕо сиэрдээх диэн эбитэ буолла? Отто бу хас биирдии атыылыыр, атыылаһар дьонуттан бэйэ-бэйэлэрин иннигэр эппиэтинэстээх буоларын инниттэн бу маннык күнү олохтообуттар. Онон биһиэхэ ол туох улахан дьайыыны оҥорбот. Ким бүттэ ким тугу баҕарбытынан атыылаһар, атыылыыр. Билигин урбаанньыттар даҕаны хас биирдии дьоҕус бизнес таһаамай сайдан турар кэм өттөн барыгытыгар сиэрдээх атыыны биһи баҕарабыт. Оннук. Ото бүгүн биһиги бука бары таптаан көрөр норуот билгэһитэ диэн ааттыыбыт. Тарасов Тарас Лукич Тускул бүгүн төрөөбүт күнэ, онон сиэттэр онто биһиги саҥа күн айар холбоһуга эйигин ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бу курдук оттон кыһыннары буоллун, хайыннары буоллун, оттон эн билгэлэргин көрөн биһиги күннээҕи күммүтүн оттон былаанныыбыт, ирдэтинэбит. Онон оттон эйиэхэ эҕэрдэ буоллун, билигин отто Тускул Сочига сынньана сылдьар. Онон билигин салгыы Ол да буоллар? Ол да буоллар үлэтин оҥоро сылдьар. Эһиги отпуска баран бараҥҥыт киһи били сынньанан бара хаалар дии. Онто кини наһаа оттон бу ити хиэрдээх диэтибит эппиэтинэстээх буолан оттон бу билгэтин оҥорор онон тускул билгэтин билигин көрүөххэ. Хайдах дьэ кэлэр нэдиэлэҕэ өрөбүллэрбит тураллар эбиттэри халлаан туруга уонна оттон бу өрөбүллэргэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр Ыам ыйа салама ыйа, айыыһыт түһэр кэмэ. Сахалар айылҕаҕа сүгүрүйэн араас туому толороллор. Ыам ыйа саас саамай муҥутуур кэмэ. Бу кэмҥэ сири-дойдуну үллүктүү сыппыт хаарбыт баран, саха барахсан өссө биир хаары ууллардым диэн бэйэтин сааһыгар биир сааһы эбэн, биир сыл эбиллибитин айылҕа сылын кытта ситимнии өйдүүр. Айылҕаҕа тахсан ыраастанар, ол иһин саҥа сылы көрсөн ыам ыйыгар ыраастанылар эбит. Сайын саҕаланар, иэйэхсит хотун түһэр, от-мас көҕөрөр, ас-үөл дэлэйэр. Быйыл дойду сахалара ынах үүтэ элбииринэн көрөн ыам ыйа диэн ааттаабыттар. Оттон хоту сахалар балык ыйа дииллэр. Билигин ыам ыйын 14 күнүттэн ыам ыйын 19 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга. Киин улуустарга түүҥҥү өттүгэр бу субуота өрүлгэ 4-1 градус сылаас, күнүһүн 5-6 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-0 градус буолар, күнүһүн 9-8 градус сылаас буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга Манна арыый да сөрүүкүүр, субуота өрөбүл күн түүнүн 2-3 градус тымныы буолар. Күнүһүн 5-8 градус сылаас буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ күнүс түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус сылаас, күнүһүн 13-12 градус сылаас буолар. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус буолар, күнүһүн 8-9 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 13-14 градус сылаас буолар. Уонна Бу соҕуруулар хаалуустарга бэниэнньиккэ уонна оптуорунньукка хаардыыр. Өймөкөөҥҥө түгэ төрт субуота өрүлгэ түүнүн 3 градус тымныы уонна 1 градус сылаас, күнүһүн 6-5 градус сылаас буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 2-3 градус тымныы, күнүһүн 7-8 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 3-5 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Онтон Средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 4-7 градус сылаас буолар. Аны Халаман Дигир улуустарыгар манна түүҥҥэ өттүгэр түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, онтон күнүһүн 5-4 градус сылаас, онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 2-1 градус сылаас, күнүһүн 6-7 градус буолар. Уонна бу оптуорунньук күн ардыыр. Аны Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар бу субуота өлгөтүүҥҥэ өттүгэр 11-12 градус тымныы, күнүһүн 5-4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 5-8 градус тымныы, күнүһүн 5-2 градус тымныы буолар. Дьэ онно күммүтүгэр эстиилэрбит симмир бааллар, тахса тураллар. Ол курдук холобура дьэ бу субуота, өрөбүл уонна понедельник күннэргэ манна куһаҕан күннэр буолаллар. Манна үс-түөрт бааллаах эстиилэр буолаллар. Онон дьэ бу хаан баттааһыннаах сүрэх тымыр ыарыылаах дьоннор маны сэрэнэ сылдьан эмкитин чугас тутун диэн сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно уйгуну оҥорооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр харамай ийэтэ. Атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс оҥорор, биэһи биэс оҥорор күн иэйиэхсит хотун бэттэх көрөн бичик гын. Тускул, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри Тускул. Ити кутуттан дьэ Тускулбут билгэтин билистибит, оттон биһиги биэрэбитин салгыыбыт. Ол курдук аҕайах сыллааҕыта уоттаах эри толоонугар кылгас кадрга уһуллан хаалбыт саха халлаатын мөссүөнүн оҕолоро, сиэннэрэ алҕас кыл түгэнэ түбэһэ көрөн турардаахтар соһуччу булуллубут сэдэх хроника туһунан сиһили көрүөххэ. Бу кадрга мин аҕабынан эһээм Борисов Ясав Маркович көстөр. Уоттаах сэриигэ дьон уһуллан хаалбыт документальнай киинэ кадрыттан бу дьиннээх хроника буолар. Кини Жапон сэриитигэр сылдьыбыта бу. Ону бу уһуллан хаалбыт. Ону аҕам 2008 сыллаахха дьиэтигэр били телевизор көрө сытан Звезда канал көрө сытан алҕаска көрбүтэ. Ону били дэлби бастаан көрөн баран дэлби соһуйбута аҕам сылдьар дии диэн. Онтон били бэйэбитигэр били эрэлэ суох буоламмыт баҕар атын буолуо сыыһа көрбүтэ буолуо диэммин били хос-хос көрөммүт дьэ кини кини эбит диэн аҕам биллэҕэ дии аҕатын. Уонна бу Санкт-Петербург куораттан Звезда каналтан копиятын бэйэбитигэр уһултаран ылбыппыт. Бу кэнники хаартыската бу бар. Кини 74 сыллаахха бу күн сириттэн суох буолбута. Уонна бу кадр эбээн барахсан тыннааҕар көстөн хаалбыта эбитэ буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Төһөлөөх үөрүө этэй диэммит саныыбыт. Бу биллиилээх аан дойду биллибит Расул Гамзатов «Журавли» диэн ырыатын 2015 сылга Кыайыы 70 сылыгар эдьиийим Сидорова Надежда Васильевна сахалыы тылбаастаабыта. Ону биһиги бу ырыа оҥорон сахалыы ыллаабыппыт, ырыа оҥорон таһаарбыппыт. Онтон Кыайыы 75 сылыгар режиссер Иван Кривогорницын биһиги туох клип устубуппут. Манна бу клипка икки эһээм Борисов Ясав Маркович аҕам өттүттэн уонна ийэм өттүттэн Прокопьев Василий Тихонович иккиэн бааллар. Кэнчээри ыччаттарга өйдүү-саныы сырыттыннар диэммит үйэтитээрибит уһулбуппут. Кыайыыны уһансыбыт биһиги эһэлэрбит, аҕаларбыт сырдык мөссүөннэрэ биһиги сүрэхпитигэр өрүү тыыннаах буоллуннар. Сэриигэ охтубут буойуттар сиргэ симэлийэн хаалбаккалар, санаабар үөр туруйа буоланнар салгыҥҥа сэлэлии. Көтөллөр ол аспыт кэми эргитэ Көтөллөр сүрэхпитин ытата Туруйалыы хаһыты кылана Доҕотторум үҥүр аймана Үгүс киһи бу куту-сүрү уйадытар тыллардааҕырыаны реквием уонна таҥараттан көрдөһүү курдук ылынар. Төһө да сыл хонук аастар, аҕа дойду сэриитин дуораана оспот баастыы саната сэрэтэ тураллар бу маннык иэдээн хаһан даҕаны хатыламматын диэн. Оттон биһиги биэрэбит салгыбыт ол курдук табалааҕым кыысчаана диэн өттөн бу Николай Слепцов ырыатын билбэт киһи сахабыт сиригэр Табалааҕым кыысчаана ханнааҕын ибилигин диэн дии. Ити курдук да билбэт киһи диэн аҕайаҕа суох буолуохтаах. Ол курдук табалаах бөһүөлэгэ айар ырыаны, үҥкүүнү өрө туппут дьонунан үгүһүн диэн биллэр. Маны тэҥэ табалаах аатырбыт кытархай сыалаах убаһаттаах. Оттон айымньылаах поэт дьонун кытта биһиги операторбыт Александр Слепцов көрүстэ. Ол туһунан сиһилии Дая Барашка бэлэмнээбит сүрүн көрүҥ. Кыыс оҕо этигиний, кэпсии-ипсии тураҕыный. Табалаах нэһилиэгэ үгүс суруйар, айар куттаах дьонунан баай. Айар аартык диэн олохтоох литературнай тыл түмсүүтэ үлэлиир. Суруйар куттаах дьон сүрүн түмсэр сирдэрэ нэһилиэк библиотеката буолар. Манна элбэх өрүттээх үлэ ыытыллар. Холобура, төрүт буортан төлкөлөнөн диэн библиотека 80 сылыгар анаан Табалаах 38 хоһоонньуттарын хомуурунньуга таҥыллан тахсыбыта. Манна 38 киһи киирдэ. Онтон өссө хаалбыт киһи элбэх былаадьыгына. Элбэх былаадьыгына. Ол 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 иһигэр биллэр поэттар Степан Юмшанов, Елизавета Мигалкина бааллар. Библиотека маннык ханнык туох хаҥа кинигэ кэлэр дааны биһиги барытын биһирэм киһитэ презентацияны оҥорон ийэбит түмсэбит. Алта оҕо тапталлаах ийэтэ, үгүс сиэн, хос сиэн истиҥ эбээтэ Елизавета Рожина айар аартык түмсүү биир тутаах киһитэ, улуус, өрөспүүбүлүкэ суруйааччыларын түмсүүлэрин кыттыылааҕа буолар. Хоһоон суруйарын таһынан араас сыаҥка тылларын эмиэ суруйар эбит. Суруйарбар иэйии хотоҥҥо ынах ыы олордохпуна, туга эмэ хамнаннахпына киирэр диэн санаатын үллэстэр. Хоһоонтулар урут Күөн кытылларын дьэ хоруйбакка иһиллэн-иһиллэн баран харгылаан ылаабыт сатааччылар. Дьэ бу буолара буоллаан бэлэмнэниэхтээхпит эҥин диэтэхтэринэ дьэ хотоҥҥо киирэммин ынаҕы олорон эмискэ хайдара туора туһунан өйдөөн кэлэбин уонна ол хотоҥҥо иһиллэн ханааппын түргэн оҕустук киирэн кумааҕыга тиһэбин. Билигин даҕаны ол туохпунан хоһоону билигин куонкурус биллэрбиттэригэр бастаан утаан аҕыллык илдьэбин. Дьэ онтон ыксаан аҕай Дьэ маннык гынар эбиппин диэн эмискэ хайдары хотоҥҥо иһиллэммин иэйии киирэр миэхэ. Түмсүү аҕам саастаах кыттааччыта республика бочуоттаах бэтэрээнэ Тамара Иннокентьевна Эверстова үс улахан үлэтин түмүктээбит. Орто дойдуга олох дьолун билэн, олоҕу уһансан, үлэлээн ааспыт, бииргэ алтыспыт дьонун истинник ахтан суруйар эбит. Кырдьаҕастарым, убаастыыр ытыктыыр доҕотторбун уран хомоҕой тылларынан уустуктаан суруйталаатым. Маны тэҥэ туруу үлэһит дьон үлэлээн ааспыттарын, сопхуос тырахтарыыстарын барыларын кэриэтэ суруйталаабыт. Бүөн тракторист, оттон билигин билигин 20 тракторист уонна хуоппар механизатор билигин даҕаны үлэлии хамныыллар, уруулу төлө тута иликтэр. Кинигэ маата уруул тутуурдаах хоһууттар диэн. Бу үлэбэр дьэ мин туга элбэҕи дьэ көрдүм иһиттим диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ бу барыларын сорохторун документтаан, сорохторун киһи дьоннорун кэргэннэрин кэпсээниттэн уонна тиэргэннэригэр барытыгар сылдьан туох да иллэ-хайдаах тутууну тутан хаалларбыта били ыччаттара бары дьиэлээхтэр, уоттаахтар уонна бары үлэ дьоно. Баспытаатын үлэлээбитим 15 сыл устата Табалаах орто оскуолата арылыннаҕыттан баспытааталлаабытым. Элбэх борулаах, адыччы бу табалаах оҕолорун барытын иитиспитим. Инньэ гынан кинилэргэ кинилэри билин көрсүһэбин даҕаны уонна туран мииннээх билээмэ кырдьыбыт курдуктар. Уонна көрсүүбэр оҕолор сөҕөллөр хайдах эн кырдьыбаккын диэн. Ону үчүгэйи кэрэни көрдүүр киһи хаһан да кырдьыбат. Кырдьык даҕаны, олох үчүгэйин эрэ көрүөх, оччотугар кырдьар диэни билбэккэ, дууһалыын өрүү эдэр сылдьыахпыт буоллаҕа. Киэҥ нэлэмэн дойдубут бары муннугар бу курдук алыптаахтык суруйар дьон талааннарын арыйа туралларыгар баҕарыах. Маныаха Табалаах нэһилиэгин айар аартык түмсүү кыттыылаахтара бэйэлэринэн үтүө холобур буоллулар. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Табалаах. Күндү көрөөччүлэрбит хас күн ахсын биһигини кытары бииргэ буоларгытыгар истинник махтанабыт. Уонна то билигин туох кэлэрэ буолуо дии саныгытый? Реклама. Рекламаҕа тохтобул. Үтүө сарсыарданан өрөбүл күн үүммүтүнэн бүгүн оттон субуота икки күн сынньанабыт. Субуота өрөбүл онон бу өрөбүллэргитин олус диэн туһалаахтык таах мээнэ ыһыппакка туох эрэ киһи туһалааҕы оҥордоҕуна киһи утуйаары да сытан маннык санаатаххына астык буолар дии бүгүн туох эрэ наадалааҕы туһалааҕы оҥордум диэн. Оннук оттон дьэ саха телевидениетигэр олус элбэх интэриэһинэй биэриилэр эһигини оттон бу күннэргэ күүтэллэр. Маныаха оттон сарсын. Өрөбүлгэ 12 час 45 мүнүүтэҕэ төрүт ас туһатын туһунан сиһилии ытытар күн дэлэйэ диэн биирни көрөгүтүн умнумаҥ. Ол курдук дьэ оҕуруотчуттарга бу ыам ыйа ыһыы үлэтигэр киирии, бэлэмнэнии кэмэ буолар. Быйылгы дьылга хортуоппуйу хайдах таба тайанан элбэх үүнүүлээх буоларын ситиһэбитий. Бу ол туһунан бу өрөбүлгэ күн дэлэйэ биэриигэ тыа хаһаайыстыбатын наукатын хандьыдаата Иннокентий Федоров ырдатыаҕа, онон дьэ хортуоппуй олордуу албастары, ньымаларын билиһиннэриэҕэ. Күн дэлэйэ биэриини өрөбүл аайы 12 час 45 мүнүүтэҕэ көтүппэккэ, көрүн эһиниктэрэ өрүү бииргэ көтүү эверсиба бииргэ буолар. Онуттан дьэ бу биэриини көтүтэн кээстэххитинэ олох диэн санааҕытын түһэримэҥ Ютубка уонна Рутюб диэн сервиска бу биэри баар. Сынньанаргытыгар, өрөбүл күннэргитигэр саха телевидениетын кытары бииргэ буолуҥ. Оттон бүгүн олоххо улахан тапталтан куорсун анньаммыт ураты кэрэ музалаах народнай поэт Михаил Елисеевич Тимофеев төрөөбүт дойдутугар күүстээх бэриниитин, баараҕай эйгэнэн бэлэх ууммутун төрөөбүтэ 90 сылынан чугас дьоно, биир идэлээхтэрэ, дойдутун дьоһун дьоно кэрэхсээн бу сэһэргииллэрин уонна алыптаах музыканан арыалланар үйэлээх ырыаларын добун дорҕоонун саха телевидениетын ханаалыгар бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтүттэн кэрэ кэпсээн биэриигэ көтүппэккэ сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Отто биһи биэрибитин салгыбыт ол курдук саха иһэригэр сэрии оҕолоругар анаммыт соҕотох оҕо уонна оҕус күүһүнэн диэн пааматынньык Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгэр баар. Бу пааматынньыгы норуот күүһүнэн тутуллубута. Маныаха дьэ бу сэрии аар аас туос сылларын туораабыт дьону ытыктаан, ааттарын үттэр ыаллаах туруорбуттара. Бу туһунан сиһили Сардана Худагизова кэпсиир. Сулҕаччы нэһилиэгин биир саамай киэн туттуутунан сэрии оҕолоругар анаммыт Оҕо уонна оҕус күүһүнэн диэн пааматынньык буолар. Бу пааматынньыгы Кыайыы 65 сылын көрсө сэрии оҕолорун оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара бэйэлэрин күүстэринэн оҥорбуттара. Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгин олохтоохторо Кыайыы 65 сылын көрсө тыылга үлэлээбит сэрии сылын оҕолоругар анаан пааматынньык туруорбуттара. Пааматынньыкка мрамор билиитэҕэ сэрии ыар, сут, кураан сылларыгар тыылга үлэлээбит, ону тэҥэ саҥа төрөөбүт оҕолор ааттарын сылларынан наардаан барыта биэс түһүмэххэ арааран суруйбуттара. Бу памятнигы оҥоруу идеята бу Сулҕаччы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, краевед Петр Михайлович Павлов уонна оччотооҕуга Саха Республикатын Ил Түмэнин депутатынан үлэлээбит Дмитрий Федосеевич Наумов идеятынан оҥоһуллубут памятник буолар. Оттон кинилэр идея биэрбиттэрин бу Сулҕаччы дьоно-сэргэтэ өйөөн, сэрии сылын оҕолорун оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара өйөөннөр Бу государствоттан биир даҕаны көмө харчыта суох. Ол сэрии сылын оҕолорун оҕолоро, сиэннэрэ үс сүүстэн тахса киһи бэйэлэрэ хаччы мунньаннар, бу 1 800 000 сууммалаах памятнигы туппуттара. Пааматынньык эскииһин биллэр скульптор Семен Прокопьев архитектордар бөлөхтөрүн кытта оҥорбута. Хас даҕаны эскизтэн талан билиҥҥи пааматынньыгы туруорбуттара. Соҕотох турар остуолбаттан элбэх баҕайы кыымыһыллыбытын көрөҕүт. Бу сэрии сылын, тыыннаах хаалбыт сэрии сылын оҕото кэнники улаатан, үлэһит буолан, дьиэ-уот тэринэн бу Сулҕаччыга олорбутун бэлиэтэ. Бу оҕолоро бу тураллар. Кинилэр эмиэ Сулҕаччыга дьиэ-уот туттан олорон бу нэһилиэги сайыннарбыттарын бэлиэтэ буолар. Аны бу пааматынньыкка киирбит сэрии оҕолорун ааттара сурукка тиһиллэн өйдөбүнньүк буоллуннар диэн санаалаах Сулҕаччы нэһилиэгин оскуолатын учууталлара Венера Васильевна Данилова, Раиса Иосифовна Стручкова биэс түһүмэхтэн турар кинигэ бэчээттэтэн таһаартарбыттара. Кинигэҕэ пааматынньыкка киирбит дьон аймахтарын, чугас дьонун, ону тэҥэ Сулҕаччы нэһилиэгин олохтоохторун ахтыылара хомуллан бэчээттэммиттэрэ. Манна буолан улахан көмөнү бу проекка үлэлээбит память экспедиция оҕолоро көмөлөспүттэрэ. Бу аттынааҕы сытар Соморсуннан, Мындаҕаайынан, Одьулуунан, Чурапчынан тахсаннар экспедицияҕа сылдьыбыттара. Памятникка киирбит дьоннор аймахтарыттан ахтыылары хомуйаннар уонна бу манна олорор дьоннортон ахтыыны хомуйаммыт биһиги бу кинигэҕэ наардааммыт киллэрбиппит. Сэрии оҕолорун сыаналаан, ытыктаан, кинилэр ааттарын үйэтитэр сыаллаах Сулҕаччы нэһилиэгин дьоно бэйэлэрин күүстэринэн туруорбут. Оҕо уонна оҕус күүһүнэн пааматынньыкка биһиги сэрии сылын оҕолорун оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара туттубут диэн бэлиэ суруктаах. Сэрии ыар сылларын эттэринэн-хааннарынан билбит оҕолорго анаммыт өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн соҕотох пааматынньык сэрии оҕолорун үтүө ааттарын үйэтитэ туруоҕа. Сардаана Худогизова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Амма, Дьокуускай. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо, дьэ билигин биһиги саха тимирэ сөргүтүү тула биһиги кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиги ыалдьыттарбыт кэлэн олороллор. Саха Республикатын үгэһи утумнуур дойдуга дарханаатынан регионнааҕы общественнай тэрилтэ салайааччыта Максим Куприянов бу сарсыарда кэлэн олорор үтүө сарсыарда уонна Емельян Ярославскай аатынан Саха музейын этнография секторын сэбиэдиссэйэ Василий Попов. Үтүө сарсыарда. Оттон бу Саха тимирин туһунан дьэ тэрээһиммит хаһан буолар или көрөөччүбүтүн билиһинэриэххэ. Туох сыаллаах оруктаах уонна тэрээһин буолар? Итини мен хагалым. Биһиэхэ буоллаҕына туох кулун тутар ыйга бу Хаҥалас улууһун управлениетын, культура управлениетыттан уонна бу Максим Амосов бэйэтин тахсан Маннык тэрээһини ыытыаххайын бу туох Россия норуоттарын культурнай нэһилиэстибэтин ыла дии. Онно сөп түбэһиннэрэн бу саха тимирин сөргүтүүнү көрдөрүөххэйин кэрэхсэбиллээх буолуохха диэн быһаарбыттара. Ону өйөөммүт биһиги бу саха түмэлэ ыам ыйын 101 күнүгэр этте. Ити тэрээһин аһыллар. Чопчу мин выставка туһунан кэпсээтэхпинэ, выставка биир чаастан аһыллар. Ити иккис этээскэ. Онно биһиги дьэ тугу көрдөрөбүт диэн. Уопсай ааппыт барыбыт киэнэ саха тимирэ сөргүтүү диэн. Итиннэ буоллаҕына биһиэхэ сүрүн көрдүүрүгэ туох туруоҕа. Эдэр чинчийээччи баар Николаев Егор Николаевич диэн. Гуманитарнай чинчийэр институт үлэһитэ. Кини анаан тугунан дьарыктанар. Бу саха былыргы тимир уустарын тугуну үөрэтэр, археологическай хаһыынан үөрэтэр. Сүүрбэччэ тимир уһаабы сирдэрин булан турар. Үксүн бу дьөппөн эргин эптэ. Ол хаһыылары булбутун кини биһиэхэ дьэ биэрэр, ону биһи экспозицияҕа турар, көрдөрүүгэ турарабыт. Дьонно дьэ кэпсиэхпит дьэ хайдах тимир уһаараллар эбитин. Кырдьык дьаха сыралаах үлэбит. Чэ холобура алта буут, ол аата 96 киилэ болгуону ылаары 90 сыарҕа кураанах маһа уматаҥҥын 16 сыарҕа чох бэлэмниир. Улахан үлэттэн тахсар. Ынырык үлэ. Аны өссө ити эппэппин диэти. Ити мин сыыппараны аҕалбаппын ити анаан учуонайдар аҕалбыт сылгылар, сыыппаралара ким этнограф, кандидат, историческай наука кандидата Васильев Валерий Егорович анаан итинник холобурдаах суруйбута баар этэ. Сүрдээх сыралаах, сылаалаах үлэтин көрдөрөөрү. Өссө оттон таас, тимир таастаах, тимир тааһы оттон хомуйуулар эмиэ биир туһунан үлэ буоллаҕа дии. Ону дьэ барытын көрдөрөөр гынабыт. Дьэ оттон Максимыттан бу манна кыттарга хайыы кыттааччыларбыт баһаараланнылар дуу, эбэтэр өссө да хайаапкалаҕыт дуу? Маннаттан билин ити эбиэхпин баҕарабын холура ити бастакы оһох көстүүтэ китыйынчы хүрбэ аллаах буолуллубута Дьөппөн сиригэр арҕаа бэрдиэстээх тиһэргэ Егор Николаев таххан онно буламмыт Ол аналиһа буоллаҕына бу быйыл хаҥа билиннэ. Радиоуглеродный анализ диэн оҥоһуллар, ону 16-17 үйэ диэн. Ону этэр буоллахха бу история этэринэн холоро бу хаха иһигэр бу хахалар биһи бэйэбит олорор кэммитигэр үлэлээбит хамсаабыт оһохторо диэн. Онон түн былыргы оһох, онуттан бастатан туран бу Туймаада очотун олохтоохторун ыалдьыттарын ол да кырдьык бу былыргы оһоҕу кэлэн көрөллөрүгэр быыстапка ыҥырабыт. Хэдэх көстүү, урукку өттүгэр ити мээнэ көстүбэт оттон булуллубута буолуо гынан баран бурдук кэлэн музейга турбут суох күн бүгүн. Дьон көрө илик буолла. Дьон көрө илик аха. Ол иһин билигин уустар бэйэлэрэ да интириэһиргииллэр. Олора хайдах оһоххо оҥорбуттарын, хайдах былыр бу ити история кэпсииринэн тыһыынча 604 Василий Пушкин ити Александр Сергеевич Пушкин эһэтэ дииллэр. Кэлэ сылдьан ыраахтааҕы суруйбут дииллэр бу саха тимирэ бу ньиэмэс тилинээр ордук диэн. Ол иһин холобур онно тирэх эрэммит биһиги бу үлэ бөҕөтүн оҥордубут, экспедиция да оҥордубут, онно Майыаха көмөлөстүлэр бу Институт гуманитарных исследований Алексей Анатолий Николаевич, Розалия Иннокентьевна Бравина, ити кинилэр хамаандалара. Хүрдээх күүскэ үлэлиир ол курдук ити бүгүн ити Василий Васильевич эппитин курдук хүрбэччэ оҕо булан турабыт. Ол ыалыттан биһи көрөрбүтүнэн уустар түөлбэлээн олорбут сирдэрэ. Ону буоллаҕына ити бу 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 ыам ыйын хүрбэ биир күнүгэр бука барыларын ыҥырабыт. Онно дьэ Хахарин аатырбыт уустара бары кэлиэхтэрэ. Ол быыстапка буолуо уоннаттан театрализованнай премьера оҥоруохтара Хака театра. Онно бу эмиэ бу уһуйуу диэн эмиэ премьера оҥоро Руслан Тараховскай. Онно буоллаҕына мастер-класстар баар буолуохтара. Онно элбэх уустар дьэ бу хайдах быһах хомус оҥоһулларын көрдөрүөхтэрэ. Кистэлэн үллэстэллэр. Оннуттан сорох секретин билин кэпсээн кэбиспэппит. Оннуттан күндү ыалдьыттарбыт кэлэн дьэ Онно бу манна үчүгэй диэн буллаҕына туох диэн бары хаастаах дьоҥҥо барытыгар аналлаах диэн уруһуй кытта баар. Ону кэлэннэр кыра хаастаахтартан кырдьаҕас саастаах олохтоохторбут кэлэннэр үчүгэйдик көрдүннэр, иһиттиннэр. Онтон бэйэтэ уопсайынан бу 11 чаастан хааланар. Оннуттан оттон били торжественное открытие диэн, оннуттан выставката, онно музей уустарга диэн специальный зал биэрдилэр бу музей үлэһиттэрэ уонна төкүн бүгүн күүстээх үлэ буола турар. Оһох бэһэ уже туруордулар уолаттар. Себото саха оһуохайа, саха ырыата диэн биһи билэбит. Онто бу саха тимирэ диэн. Арай мин кыыс киһи көрдөхпө тимир барыта биир курдук. Хаха тимирэ диэн хайдах этэҕэтин туох уратылааҕый? Саха тимирэ диэн утуосунан бу хитэрэн биэриэм ди. Итиннэ туох диэн хахалар былыр Чуолаан бу хаха тимирэ диэн тимири сыһараллар диэн түнүчылыы тэхэ хваркалыыллар диэн бэйэлэрин туохтарына. Олора кытаанах тимир уонна хымнаҕас оттон былыргы тылынан атыыр уонна тыһы тимири диэн холбууллар. Ол хаха тимирэ диэн ону ааттыыллар. Былыр былыргыттан биһи өбүгэлэрбит били иһэрдэннэн дьарыгырбыттар уонна оттон үрдээх инньэттэн хаҕалаан батыйа батыска дылы оҥордохторо дии. Ол кистэлэҥин күн бүгүн хорох оттон билигин даҕаны хорох уустар билэ иликтэр. Туган оттон мин хобор бэйэм тимир уустара диэҥҥэ чап уустарын билэбин. Уопсайынан хобортон бу историялан көтөх төһө элбэх бу уус удьуора баар былыргыттан. Тимир манна көрөөччүлэргэ туох анаамын туһаан этим бу тимир үйэтэ диэн хас үйэттэн хаҕаламмыта сөп. Биһиги эрэбит ахсыс сэттис үйэттэн биһи эрэбит иннинэ сөп. Биһи эрэбит бэһис алтыс сыллар үйэлэри дылы сөп. Ол ата биир тыһыынча сыл устата кэмэ хабар. Биһи эрдэтээҥи тимир үйэлэр диэн сөп. Ону буоллаҕына ити 2020 сыллаахха саха сирин историята хаҥалыы суруллан таҕыста. Мин онно олоҕуран эрэ кэпсиибин. Тоҕо диэтэххэ мөккүөрдээх өттүгэр тохтообох буоллам дии. Онно суруллуу хайдах да суруллубат буолла. Онно инньэ диэн ыйыллан турулла. Оччотугар манна олохтоохтор ити чаҥ үйэтиттэн хаҕалаан сыыйа туохха киирэллэр. Тимир уһаарытыгар. Онно биис уустара үксүлэрэ буотах сорохторо эрэ диибин. Ити полезиат төрүттээхтэр. Оттон бу кэлиилэр хэпти кэлиилэр. Ити тюрк тыллаах диэн ити бары билэллэр тимир уһаарыытын. Этте. Дьэ олор кэннэрэ була хас үйэттэ хаалана диэтэххэ ити Анатолий Николаевич ити Алексеев улахан сөргүннээххэ булбут хаһыыларынан бэһис алтыс үйэлэртэн хааланнар. Олох ырааттаҕа. Оттон бу кулун ата культурата диэтэхэ 11 үйэ. Дьэ дьиҥ сахалар кенеретиннэһэт. Дьэ бу историяны барытын өттөн эһиги күндү көрөөччүбүт ровно биир нэдиэлэнэн кэлэр субуотаҕа ыам ыйын хүбэ биирис күнүгэр саха түмэлигэр кэллэххитинэ хаста да 11 чаастан диэтибит биһиги 11 чаастан кэллэххитинэ барытын эһигини хааччыды билиэххит көрүөххүт манытан этэргэ дылы хас биир тэрээһиҥҥэ дьэнтэн оҕолоргутун кытары илдьэ кэлээрин күндү көрөөччүбүт тоҕо эттэххиттэн биһиги кэнчээри чэп бу курдук өбүгэлэрбит дьарыктарын дьэ көрөннөр бу илэ харахтарынан көрөр буолуохтара. Оннук ээ. Үгүһү элбэҕи билиэхтэрэ. Ыалдьыттабыт кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабыт, эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Билигин биһиги газ реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Дорооболорун күндү Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ. Салгыы биһиги саҥа күммүтүн ыытар буоллахха, араас элбэх дьэ туһалааҕы, наадалааҕы билиэххэ тонотон соторутааҕыта эн сулускун диэн бырайыагы биһиги бу субуота ахсын киэһэ күүтэр эбит буоллахпытына номнуо түмүктэммитэ. Дьэ, кыайыылааҕы сотору кэминэн биһиги көрүөхпүт, онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын өссө төгүл биһирэмнээн ыҥырабыт. Онон дьэ самаан сайыны көрсө үгүс киһи дьэ доруобуйатыгар улахан болҕомтотун бу кэмҥэ уураллар. Оннук. Онтон киһи оттон дьэ этин-сиинин тупсарыгар, быһыыра таһаата тупсарыгар биллэн турар харбыыр олус көмөлөөх диэн этэллэр. Маныаха дьэ Дьокуускайга ханна тиийэн харбыахха сөбүй? Онуттан бу босхо дьыала буолбатах. Төлөбүрү төһөнү бутуһун сиһилии кэлэн турар кэбисиэх. Киһи харбыыр кэмигэр вещество тастаһыыта биэһин 75 бырыһыаҥҥа диэри түргээтиир. Бу киһи доруобуйатыгар саамай туһалаах спорт көрүҥэ буолар. Манна эбии бассейн кэнниттэн настырыанньан лаппа тупсар көтөҕүллэр, итиэннэ ырыан баҕалаах дьоҥҥо туһата баһаам. Сүүрүүгэ холоотоххо харбыы сылдьар киһи бу тугар сиһин тоноҕоһугар ноҕурууската сүрдээх кыра буолар. Ууга киирдэххинэ киһи туох баар улахан кыра былдьаҥнара үлэлиир. Эдэриттэн эмэнэгэр диэри үгүс дьон этэллэринэн харбыыр дьон тымныйыыга араас ыарыыга ылларбаттар эбит. Бассейҥҥа сылдьыы мөкү өттө суоҕун кэриэтэ диэн Александр Неустроев кэпсиир. Бааһын туһата сүрдээх элбэх. Манна буоллаҕына биһиэхэ сылдьаллар врач рекомендациятынан кэлэллэр. Хоско сколиозтаах оҕолор, аны туран илиилэрин атахтарын тоһуппут дьоннор реабилитацияларыгар эмиэ бу реабилитация түргэнник барар диэн. Бу харбыырынан олох кыра эрдэҕиттэн дьарыктанар оҕо атын харбаабат оҕоттон преимуществота элбэх. Ол курдук кини манна закаливание ылар, аны туран буолба харбыыргар буоллаҕына тыҥатын объемулаатар. Уонна оттон ол сотугар кини буолана сүрдээх выносливай уонна ууга бастаан кириллирэр оҕолор куттаналлар хэп. Ол куттаналлара холобура харбыы үөрэннэхтэрин аайы ити ууттан да туохтан да куттаммат буолан иһэллэр. Өссө киһи харбыыр кэмигэр тыҥатын, нервнэй систематын, сүрэҕи, тымыры уонна былчыҥ курдук органнарга сайдалларыгар эрчийии буолар. Харбааһын чахчы туһалаах спорт көрүҥэ диэн үгүс экспертэр бэлиэтииллэр. Итиэннэ уратыта диэн бассейҥа сылдьарга сааска хааччах суох. Арай урукку кэмнэргэ анализ ирдиир эбит буоллахтарына билигин ирдэммэт. Холобур, Чолбон спорт комплексыгар оҕолорго биир сеанс үлэ күнүгэр мөһөөх биэһин солкуобайтан саҕаланар. Улахан дьоҥҥо сарсыардатын икки мөһөөх биэһин солкуобай, өрөбүлгэ түөрт мөһөөх солкуобайга диэри халбаҥныыр. Манна эбии араас социальнай чэпчэтиилэр бааллар. Үс түөрт оҕолоох ыаллар, элбэх оҕолоох ыаллар булаайы. Кинилэр биэһон бырыһын скидканан туһаныахтарын сөп. Онтон биэс эбэтэр биэстэн элбэх оҕолоох ыаллар кинилэр ийэлэрэ, аҕалара, оҕолоро бары босхо сылдьыахтарын сөп. Ону таһынан сэрии тыыл бэтэрээннэрэ Россия геройдарыгар уонна бастакы иккис группалаах доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннорго эмиэ босхо сылдьаллар. Ол курдук үһүс группалаах доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннор эмиэ биохомбрехен скидканан туһаныахтарын сөп. Ону таһынан студеннарга, пенсионердарга өскөтүн кинилэр удостоверениеларын көрдөрдөхтөрүнэ биохомбрехеннаах скидканан эмиэ бассейҥа да диэхтэрин сөп, тренажернай заллаахпыт, ону таһынан теннис зала эмиэ баар. Санааны көтөҕөр стреһи суох гынар, туһатын ааҕан сиппэккин, киһи иммунитетын күүһүрдэр, аппетиты көтөҕөр, давлениелаах уонна доруобай туруктаах буолуон баҕарар дьоҥҥо үтүөтэ үгүс. Чөл олоҕу тутуһуҥ, спорду таптааҥ. Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников, Алексей Апросимов, Саҥа күн, Дьокуускай. Сайын дьон эргэ оттон ынньалаҥын былаанныыр. Ханна барабытый, кэлэбитий диэн оннооҕор били ырыа баар. Зачем мне солнце в Монако диэн да биһиги хахабыт сирин айылҕата бэйэтэ туспа кэрэ эйгэлэрдээх уонна киһи ынньанар сирэ даҕаны элбэх. Онуоха бу ытык дьааҥы сиригэр аата мээнэ ааттаныллыбат. Ким эрэ толлор, ким эрэ дьулуһар ытык хайата баарын отто бука бары билэр буолуохтааххыт. Кини ураты эйгэлээҕин үгүс айылҕалаах дьон бэлиэтииллэр. Ытык киһилээх хайа туһунан Даайа Барашкова бэлэмнээбит материалыттан билиэххэ. Цивилизация тыыппатах Дьааҥы сирин уу туҥуй айылҕата кэрэ ураты көстүүтэ, ытык хайата уруккаттан киһиэхэ күүс-уох биэрэринэн киһини эмтиир дьайыылааҕынан биллэр буолан туристар болҕомтолорун тардар. Лена Слепцова оҕо эрдэҕиттэн илдьэ сылдьыбыт баҕа санаатын олоххо киллэрбитэ. Ол курдук, 2005 сыллаахха аан маҥнайгынан Ытык Хайаҕа туризмы арыйар. Мин ол аҕына эзотерика, духовность диэн үчүгэй да билбэт этим бэйэм. Экологический туризм, он эксклюзив диэн аҕалаабытым маҥнай. Нуччалы ножом по маслу диэбит курдук чүй баайдык бартаһатанан хаалбыта. Айкетынчик киһилаах амаңна Алексей Иванович Божедонов сырдык группа хэтте киһи буолан тиэннэр апрельга эмиэ тиэннэр маны алгыс оҥорбуттар этэ. Онно ол кини этэллэринэн бу киһилээх хайа хайаҕа хардаҥа түһэ түстэ диэн буолар үөһэттэн аха били эра водолея хаҕаламмытынан сибээстээн ол ол онно былаана ол энергетикаҕа былаана төһөннөн элбэх киһи тиийэн сылдьан барар оччоннон биһи планетабыт эмтэнэр диэн. Киэҥ ньуурдарга турар ытык хайаны биир сырыыга барытын көрүмүөххэ сөп. Ол да иһин дьон иккистээн, үһүстээн хайаҕа кэлэр эбит. Кини бэйэтигэр тардар абылыыр күүстээҕин бэлиэтииллэр. Хайаҕа аттанарга ордук табыгастаах кэм бэс ыйыттан атырдьах ыйын ортото диэн Лена Слепцова бэлиэтээтэ. Хайын бэс ыйыгар отыйар күммүт киирбэт буолан удобнай баайы били айаммыт хораар ыраах буолар. Күн аайы почти уонну көһө хаамабыт биир нэдиэлэ устата. Ол иһин оннуттан араас тэтимнээх дьон баар буоллахтара дии. Аһа, бытаан дьоннорго холобура ким эрэ түөрт чааһынан тиийиэҕэ, ким эрэ 14 чааһынан тиийиэ диэбит курдук. Айылҕаттан айдарыылаах дьон хайаны кытары чугастык алтыһаллар. Кини киһиэхэ биэрэр энергиятын өйдөрүнэн-санааларынан, эттэринэн-сииннэринэн билэллэр. Ол эрэн барыта икки өрүттээх. Хайа киһиэхэ үтүө дьайыылааҕын таһынан, кини киһини тургутан көрүөн эмиэ сөп диэн Байаҕантай Кулан Хаан сырдатта. Хайа баҕара хайа киһини дьигинэн бу бэйэтин күүһүгэр эрэнэргэ, бэйэтин кыаҕар эрэнэргэ онно үөрэтэр. Онтон дьэ бу ытык хайаҕа киһилээххэ итиннэ үрдээх хайда эрэ маннык төрөппүт сыһыанын курдук бүөбэйдиир сыһыан бар. Төрөппүт сыһыанын курдук. Төрөппүт эмиэ хороҕор кытаанах буолар бат. Айылҕа оннук эмиэ кытаанахтык сыһыаннаһар киһиэхэ. Билим буоллаҕына бу иһирбит тэтимэ эмиэ күүһүрэн иһэр. Онно киһилээх киэнэ буоллаҕына хас эмэ төгүл улахан ытык хайа киэнэ. Ол иһин итиннэ эмиэ үрдээх күүскэ улахан хамсааһын буолар. Ол иһин киһи бэлэмнэнэн баран тиийиэхтээх мэһаныахпар өйүнэ-санаатынан ытыктааһын, үчүгэйдик ылыныы, ис-иһиттэн хайдах эрэ бу сиргэ аҥардас туһанара диэн буолбатах. Бэйэбин көрө-истэ, бэйэбин билинэ, сүгүрүйэ, махтана барабын диэн оннук үчүгэй санаа баар буоллаҕына киһи туох да буолбат. Саамай сүрүнэ киһи болоххо сиэрдээх буолуохтаах. Сиэрдээх буолуу диэн искиттэн тахсыахтааҕын кулан истиҥник иһитиннэрдэ. Ол аата салама ыйыахтаахпын, ол аата тугу эрэ гыныахтаахпын диэн курдук сөп уоппун аһатыахтаахпын. Онон эрэ муҥурдаммат буоллаҕа дии. Ол тас көстүүтэ буоллаҕа дии дьигинэн. Сиэрдээх буолуу диэн искиттэн таххар буоллаҕа дии. Сиэрдээх буолуу диэн ол аата бэйэн ис искиттэн сиэрдээх буолаҕын диэн. Ону була таска аҕалан хыбаан бистэхпинэ, ол үс алаадьыны уурдахпына дьэ үчүгэйдик сылдьар үһүбүн диэтэхпинэ эмиэ муҥутах буолан хаалар. Ситэтэ суох буолан хаалар. Эдэр ыччат ини өйдүөн наада. Сылаас, сымнаҕас хоннохторугар угуттаан, сымнаҕастык, сылаастык айаммыт суолун, суолун суолугар арыалдьыттыы. Баран кэлбит дьоннор хатыһыдьар ордук дииллэр. Тойдахына Иһин этэн хааныҥар ыллаан, өйүҥ-анаҥ сааланан, айылҕаны кытта алтыһан, бэйэ-бэйэҥ кытта билсэн, онно тиийэҕин дьэ ылайан элэйэн, ол гынан баран биир дьикти үчүгэйэ диэн ханныктаах да ылайан тиийдэххинэ хонон тураргар уже восстановись буолбут буолаҕын. Киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута туохтааҕар даҕаны улахан күүһү-сэниэни биэрэр. Сахабыт сирин хайа да муннугар сырыттарбыт ис-иһиттэн сиэрдээх буоларга дьулуһуоҕун, айылҕаҕа ытыктабыллаах сыһыаммытын ыһыктымыаҕын. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Александр Жуков, Катерина Назарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Оттон Дьокуускайга баталист-худуоһунньук Иван Лебедев уруһуйдарынан быыстапка сэҥээрээччилэргэ аанын тэлэччи аста. Ол курдук баҕалаах киһи эрэ барыта сылдьан сэрии саҕанааҕы бэртээхэй уруһуйдарын көрүөн сөп. Бу быыстапкаҕа биһиги коллегабыт Виктория Попова ыалдьыттаата. Күндү көрөөччүлэрбит оттон билигин биһиги кып-кылгас рекламаҕа тохтуубут, ол кэннэ ыалдьыттарбытын кытары көрсүөхпүт. Үтүө субуота сарсыардатынан бука бары көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ буоллун, онтон өскөтүн эһиги бириэмэлээх эрэ буоларгыт саха телевидениетын кытары бүгүн бииргэ буолуҥ, оччоҕо олус элбэх туһалаах, наадалааҕы эһиги билиэххит. Ыам ыйыттан оҕуруотчуттарга ыһыы үлэтигэр киирии уонна оттон бэлэмнэнии кэмэ. Быйылгы дьылга хортуоппуйу хайдах да батайынан элбэх үүнүүлээх буоларын ситиһэбит. Ол туһунан көрөбүлгэ Күндэлэй биэригэ тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата Иннокентий Федоров сырдатыаҕа. Хортуоппуйу олордуу албастарын, ньымаларын билиһиннэриэҕэ. Наһаа наадалаах биэрии, онон хайаан да көрөөрүҥ. 12 час 45 мүнүүтэҕэ. Олоххо-дьаһахха туһалааҕы билиҥ уонна туһаныҥ. Күндэлэй биэригэ көрсүөххэ диэри. Өрүттэн бу инники таһарылыбыты биһиги бүгүн субуота олаата киэһэ этте чаастан эн холускун буолар диэн ола иһэхэ биллэрбит эбит буоллахпытына оттон бу ааспыт ыйынан муус устар ыйынан эн сулускун күрэспит түмүктэммитэ уоттан бу баарын гиэринэбитин курдук бүгүн биһиги устудьябытыгар эн сулускун күрэс кыайыылааҕа Петр Пестерев итиэннэ дьэ дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Милена Борисова ыалдьыттыылар үтүө хасадына. Үтүө хасадына. Бу буотаҕа хадара киэһэ туох эрэ буолуохтаах диэн кэтэһэ сылдьааччым наар, онтон билигин хадара бу дьэ эн хуускум буолбат эбит диибинэ, онтум эн хуускум олох мин иннибэр хуустарбыт кэлэн олороллор. Сэп, дьэ тон Петрта хаятыгды билигин өрө тыыннын да. Эн хуускум боллуҥ да. Хулус боллун да. Пока Пока Аха. Дьэ, эйиэхэ бу проекка кытты тугу биэрдэ? Саҥа билсии, көрсүү, опыт индиэби курдук. Аха. Астынныҥ. Астынан. Кыайым диэн бэйэҕэр төһө эрэллээҕитигиний долоҕу улаханнык соһуйбутуҥ ду? Бастакы кастинг ааһан баран бэйэм да соһуйбутум диэки кылла. Аха. Оннооҕор кастины ааһаргар соһуйбутуҥ. Аха. Онтон кыайыылаах буоларым диэтэххэ олох Олох киһи итэҕэйбэт. Киһи итэҕэйбэт курдук да. Милена оттон манна эн бэйэҥ дьүүллүүр сүбэҕэ ыарахан буолуо дии мин көрөн олорбутум ээ. Хадара бары маннык ис сүрэхтэртэн ылыы били оҕолорун курдук көрөн кэбиһэр буолаан дии. Аха онно ырыаларын, тойуктарын киһи били истэ олорон онтон бу кыайыылааҕы таларга төһө уустук этэ? Оттон бастаан били эрийбит телефоннаан ыҥырбыттарыгар соһуйбутум аҕай ото долгуйбутум диэн этиэххэ наада. Дьүүллүүр сүбэҕэ олорор уопсайынан наһаа эппиэтинэстээх һэп. Эрдэ оҕолор күрэхтэригэр, ыччаттар күрэхтэригэр уонна сайын ыһыахтарга эгин дьүүллүүр сүбэ олордооччулар сеп. Онно буллаҕынан били маннык биир күн буолла күрэх, онон тонон бүтэр түмүгэ тахсар бүтэр буллаҕа дии. Онтон эн сулускун бырайыак мин санаабар республикабыт үрдүнэн биир саамай улахан күрэх буолуохтаах. Маннык хабааһыннаах уонна итиччэ элбэх көрөөччүлээх уонна били дьон ырытыытыгар сылдьар күрэх буолар буллаҕа дии. Онон буллаҕынан бу маннык күрэххэ дьүүллүүр уонна оттон кыттааччылары, ырыаһыттары ырытар өссө үс бүк ыарахан. Хэп уонна эппиэтинэстээх диэн этиэхпин баҕарабын. Онон эрдэ эмиэ этэ сылдьыбытым тэрийээччилэргэ опыт бөҕөтө ылбытым эмиэ сөп. Кыттааччыларбын хата бэйэм элбэх опыт ылбытым диэбит курдук. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии саҥа бырайыак, хас биирдии ырыаһыт, хас биирдии кыттааччы иһин биир били киһиэхэ саҥаны арыйар буоллаҕа дии. Онон киһи саҥаны биллэ, көрдө, иһиттэ даҕаны бэйэтигэр маннык опыт курдук ылынан иһэр. Онон Петр туһунан эттэххэ, бастакы кастиҥҥа кэлбит күнүн наһаа өйдүүбүн. Уол отой бааһынайа бөҕө, бааһынайа бөҕө, үп-үрүҥ көстүүмнээх атын дии Петр. Кэлэн баран просто туйаарманы ыллан ыллаан биспитэ. Чахчы наһаа үчүгэй этэ. Дьүүллүүр сүбэ хүрэҕин хүүйэн бистэ. Аха, оттон онно холобура маннык диэн, ити били биһи эрдэ күрэх иннинэ истэбит ти, таҥастарын саптарын көрөбүт, ырыаларын истэбит, онно холобура конкурс күнүгэр олох атыннык ыллаан кэбиһиэхтэрин сөп кыттааччылар. Долгуйуу баар онно, холобура бу маннык сып-сырдык студия кэлэн бараннар, прямой эфирга ыллыыр олох атын буллаҕа дии. Онно холобура долгуйан да кэбиһээччилэр бааллар, тылларын домнон кэбиһэллэр. Ол буллаҕынан биһиги бэҕэһээ үчүгэйдик ыллаабыта, ол иһин кини киниэхэ үчүгэй кинини аһардыахха эбэтэр аһардымыахха үчүгэй баалы туруоруохха туруорумуохха диэн буолбатах. Бу билиҥҥи кэмҥэ хайдах ыллаабытынан сыаналаатахпыт дии. Онтон Петр бэйэтин буллаҕына күрэх тухары үчүгэйбаайдык көрдөрдө диэн этиэххэ наада. Хас биирдии сорудаҕы, хас биирдии бэриллибит заданиены барытын үчүгэйбаайдык толорбута уонна бэйэтигэр сөптөөх репертуары талан төһө кыах кыаҕынан бэйэтин кыамтатынан буолар буоллаҕа дии. Оннуттан кыаҕын толору көрдөрдө диэн этиэхпин баҕарабын. Билигин оттон эйигин күрэс бу холобур ийэҥ эмиэ кэлэ сылдьан эппитэ диэбит. Олох ыллаабат этэн эмискэ ыллаан биһэн олох долгуйаҕа сылдьабын диэбитэ. Билигин оттон бэйэҥ доҕотторуҥ ийэҥ туох дииллэрэ? Эн бу хайдах буолан ыллаатыҥ дииллэр дуу эбэтэр буолуохтаах ходуулаах бислэр Звукооператор диэбитэ онтон билигин кини бэйэтэ ыллыыр хайдах билигин олоҕун хайдаҕай? Хайдах диэххэ Туорбутун курдук баран иһэр. Тоорохтор хайыыллар аа соһуйаллар. Хайдах инникке тиийэ аллыгын иинде. Хороччу үрдүк хиттэн иинде. Кыра кыйдеревне болла. Соһуйар дьоннор бааллар. А так товарыстары мин хаябаттар. Соһуйбатылар. Ол атыллыыр Таня товарыстаргар. Атын иһиттахтара ди. Ыллыыбыт. Ийэҥ уйадыйбытын көрөмүн мин икки бүк уйадыйбытым дии били анаан минээн өссө билигин ийэ ыла диэбит да ону ийэҥ таххан кэлбитигэр били олох ис сүрэҕиттэн үөрбүтэ долгуйбута хадары көрөөччүгэ наһаа бэриллибитэ. Аны тутан дьиэ кэргэниҥ туһунан маны кыргыттар ийэҥ көрөннөр иһин бир интириэһиргиир буолуохтаахтар бу уол холостуой дуо хайдаҕый ыал дуу диэн. Бэйэҥ тускуна билиһиннэр. Кэргэннээх онно уол оҕолоохпун. Ярик. Сөп. Оното бэйэҥ дьэ ырыаттан атан холобур киһи бэйэтин арыйар кэмэ кэлэр эбит. Холобур эн ыллаабакка сылдьан баран бэйэҥ ыллаабыккын онно бэйэҥ онно ураты туох дьарыктааххыный холобур бэйэҥ үлэҥ таһынан. Үлэҥ таһынан. Үлэм таһынан да. Баҕар наһаа үчүгэй ас астыырыҥ буолуо. Аа. Аскын Улахан астыбаккын. Улахан хоох. Той чугас дьонуҥ мэһэнэх барыттан эмиэ астаабакка ыллаабакка сылдьан эмискэ ыллаан биспит буоллаххына астаабакка сылдьан эмискэ астаан биһиэхэ. Оннук эмиэ буолан сөп буоллаа Ото мин оттон кыттааччылары уопсайынан ыһалар чахчыттан ырахан буоллаа. Тоҕо диэтэххэ били талаана хуохпун диэбит киһи букатын хайа да күрэххэ кэлэ сатаабат. Эрээ иһин бит туора кыахтаахпын, иһин бэйэбин көрдөрүөхпүн сөп, бэйэм туора талааннаахпын диэн дьон кэлэр буоллахтара. Туох диэн этиэхпин баҕарабын. Бу биһи били саастара баар дии, сүрбэ саастарыттан төрдөн тоҕус саастарыгар дылы ыччаттар буллаҕа дии бытта. Саамай бу хааска киһи ыллыыр эбит буоллаҕына муҥутаан ыллыы сылдьар кэмэ. Сэр айа тута сылдьар буллаҕынан дьэ саамай айар тутар кэмэ, ол иһин буллаҕынан оннугу ирдиир буоллаҕын дии. Холобура, бу төһө даҕаны 2018 сылтан эмискэ төлө биэрэн ыллаабытын иһин диэбит кудукта, кини ыллыыбын, мин маннык күрэххэ кыттыахпын сөп диэн сананан кытта кэлэр. Ол иһин буллаҕынан оннук же ирдиигин нуччалыытаха. Аха, сеп, оны буллаҕынан наһаа үчүгэй элбэх баай били яркай диэххэ вот кыттааччылар кэлэн бардылар, онуттан чорботун тиэхпин баҕарабын. Аха. Холобура, бу финалга тахсыбыт ыччаттарбыт наһаа үчүгэйдэр. Ити туох кыыһы, нуучча кыыһын элбэх баай көрөөччүбүт, сэҥээрбит этэ. Татьяна Ющенко диэн. Кини булана билин холобура саҥарыытын таһаарбыта. Араадьыйаҕын онно тыаһыы аҕай турар. Онон манна куоракка буолар тэрээһиннэргэ болосутарга индэлби кыттар. Батта. Аны буланан Чурапчы улууһуттан талааннаах ыччат Сардана Приходько Распанта хөпкеттим де. Приходько. Приходько. Аха. Наһаа үчүгэй кыыс олох киһи били маннык кини ыллыырын мантаттаран уйдаран истэн бара туруоххун сөп. Онон мин холор бу ыллыыр киһи истэрбинэн кини үөһэ ноталарын үрдүк ноталарын шөй баайтык ыраас баайтыгыларын кырыһыбай баайтык эйээрдэр сахалыы тахаһэп. Ону киниэхэ булланан били эмиэ бэйэтэ туспа көрөөччүлээх туспа маннык бэйэтэ айар суоллаах игин буолуон сөп ырыаһыт дии саныыбын. Оннуттан бу Седалищева Яна, Михаил Спиридонов курдук дойдуларга бэриниилээх, талааннаах ыччаттар бааллара киһини олус үөрдэр. Эйиэхэ төһө эрийдилэри онтон Милена? Сөптөөх киһини талбыккын эбэтэр хуохтун элбэх элбэх баай киһи сөптөөх киһини талбыккын диэбиттэрэ. Онуттан бу уолга Петрга ыалдьыбыппыт игин диэчилэр наһаа элбэхтэр этэ. Петр маладьыс, бастакы туохтан кинини сөбүлээбиппит диэчилэр бааллар этэ. Онуттан Сарданаҕа эмиэ элбэх киһи ыалдьыбыт этэ. Онуттан Седалищеваҕа даҕаны, Спиридоновка даҕаны, бу Ющенко Таняны даҕаны били эмиэ сэҥээрбиттэр этэ. Бэйэлэрин көрөөччүлэрин буллахтара. Бэйэлэрин көрөөччүлэрин буллахтара дии. Онуттан инникитин инникитин суолларын ыһыктыбаккалар айан ыллаан баралларын баҕарабын сөп. Онуттан Петр Буллаана кыайыылаах быһыытынан биһи киниэхэ наһаа эрэнэбис эрэммиппит убанан бөтүллүү сүбэ почти бары единогласно талбыт кыайыылаахпыт буоллаҕа дии сөп. Ону бу ыччат саха Александр Бурнашов эппитэ бихолора саха эстрадатыгар маннык уол баар буолуохтаах диэн үчүгэй баайдык эппитэ дии эфиргэ. Аха хэп ол иһин буллаҕынан туох диэбит курдук билим эппиэтинэһи санытыгар олордон испиттэр диэбит курдук Онуттан били дьон эрэлин били ыһыктыбаккаҕын онтугайгын өссө дакаастааҥҥын эйигин үлэлиэ хамныы диэммит талан ылбыппыт диэн этиэххэ наада иэскэ баайбыт иэскэ баайбыт курдуктар оттон дьиҥэ оннук буолбатах творческий киһиэхэ наоборот кынат буолар буоллаҕа дии бытта итинник тыллар бэл диэтэр бу Петя чахчыттан бу Саха Республикатын норуотун артыыһа Александр Бурнашов инниготтон маннык ырыһып баар буолуохтаах типа Петя билин төһө дьарыктан сылдьааны төһө ыллыы сылдьаҕыный Оттон пока ити күрэхтэһии кэнниттэн пока хайыы сылдьыам. Мин ити көрдөххө Петр олох наһаа сэмэй эбит. Хаҥата даҕайаҕа эбит эһэп. Онуоха буоллаҕына хайдах кастиҥҥа кэлбиккиний? Ким эйигин бар диэбитэй? Бэйэҥ олох баҕаран туран кэлбитиҥ. Хайдары бэйэҥ кэлиэ уох курдуккун. То бастаан эппиттэрэ. Билэр дьоннорум биир дойдулаахтарым мин баран кытын диэн. Наһаа улахаҥҥа уурбата. Той хайаҕа төбөбүн ханньа сылдьыбытым. Онтон эмискэ эрэ олордохпуна дьиэбэр коллегаларым киирэн кэллилэр. Чэ, миэстэ таххыбыт үһү, хасын бараан прослушивание дииллэр. Онно эмискэ тиийэн кэлэн ыллаан көрөм, бэйэм бэйэбиттэн да соһуйдум диэки ылла. Кастинг ааһан баран. Ол аата биир идэлээхтэриҥ билэллэр буоллаҕа дии ыллыыр диэннэр. Ол иһин олох барда бар таах хаалан хаалан диэтэхтэрэ дии. Дьэ онуттан биллэн турартан баччалаах оттон ырыа күрэҕин кыайыылааҕа кэлэн олордоҕуна Онуттан бүгүн субуота, киһи хадара ыллаан-туойан уһуктуон баҕарар. Оннук. Онуттан Петя Мэхэнэхпар ырыа бэлэхтиириҥ буолуо биһиги көрөөччүбүтэр, онуттан биһиги хас ситиһиилээх күнү баҕарабыт, онуттан хас биирдии көрөөччүбүтүгэр эһиги бу күннэргит олус умнуллубаттык ааһарыгар биһи баҕарабыт. Этэҥҥэ сылдьын көрсүөххэ диэри. Үсими отуга ииниле көрөбүн тус маҥана түһэйигин Симэхтэригин сиимэнэ Киэргэллэригин киэргэнэ Антараннас кытан эни келли Мин биллим эйигин туйарыма Эбэбинтэн көтөбүн эриннигэ Аккын сиэтэн тэлгэһэбэр киллэриэ Кымыстах чороонунан күндүлүө Бүгүн миэнэ дьэ буолла, уйарыма куону көрүстүм. Илибиттэн ылбыта, дьоллоох буолуон диэбитэ, уонна оргуй тэйэ хаампыта. Махтанабын эйиэхэ куйаарыма Дьолбун төлкөлөн түстэ аспыкка Мин олохпор өлүбэт сүппэт өйдөбүл Уйарыма буолун имин көрсүһүү.